¿Cómo era la película? ¿Te la fascina? Me alegro que tú te gusta la película. Me tengo que ir. Te amo. Ugh, mira quién es. Es la chica que no me gusta. No me gusta porque ella ha robado mi Yo novio. tenía la intención de robar su novio. Espero que nos reconciliamos después de este malentendido. ¿De dónde crees tú? ¿No te camino lejos de mí cuando estoy hablando contigo? Yo sé que estás enojado y entiendo por qué, pero por favor no me mates. La violencia no es la respuesta. He visto un crimen. Tengo que hablar a mi director. Hola, un criminal ha matado una víctima en el bosque. Recomiendo que tú, el detective, captura al criminal y arrestar a esa persona. Buena suerte. Hola, soy un detective. Yo necesito pedirte las preguntas. ¿Basan un crimen que ocurrió anoche? Oh no, ¿qué pasa? Me alegré a ayudarte, pero esta es horrible. ¿Qué puedo hacer para ayudarte? Necesito que vengas conmigo. Para una entrevista, tengo algunas preguntas para ti. Son importantes. ¿Cómo te va? Teniendo éxito. Teniendo éxito. ¿Vas a traer a alguien para una extra entrevista? Estoy trayendo una chica en. Bueno, si Dios quiere que usted pueda arrestarla por este crimen, esto no puede ser otro frasco. ¿Dónde estuve anoche? En el bosque. ¿Por qué estabas en el bosque? Yo estaba en paseo, me relajé. ¿Has visto algo en el bosque? He visto a una chica. ¿Fue esta chica? ¿Has visto una chica? Sí, ella robó mi novio. Tengo que rosado. Has matado. Tiene que matar a la chica en el bosque. No puedo creer que ella es un criminal. Usted debe arrestarla. Buen trabajo. Me alegro de que podría capturar al criminal. Usted jugó en papel de galán en la búsqueda del criminal.